Obaigwa. Sorry. Oyibo Obaigwa. Okay. Omugaka James Onkorogo Kebacha tumbiri esiringione gavana Senate women representative. Umusiete nto musiri kutamocho korubwatandi musio Kebacha liyongire yake muntu mama sirindite yenze neze. Ncherate yora boli gukwane marieta aberiga sometimes kwa save time kwa tebanga. Bono uragenda office kusene mirimo kware kolikia sanda anga tutebe. Wachira office ya serikali boli what's your name? Ebinte byo koeresa byo. What's my name? Okay, naje to office. Aye go chwa kwa na marieta ko 35. Wa naje to office ga kolikia mirimo. Kabatebi emirimo tori mere kwenda kulie mirimo aye kiraya ninje nagotebi bosi yaone koigwete bosi nonyigwete naje to bisigete ruguruga kulie mirimo naenda kulie bosi ategera nago koeresa kaenda kulie mirimo bakarwa bakambuli amalieta unga kiukuruku igoni gotogendete go sign inside gaiga kabatebi nje nkuru kwa James Onkorogo Kebacha mapema bakalika arabu bakante sign okay go sign bono gaiga chino mugaka James Onkorogo Kebacha tumbiri esiringione gavana Senate women representative ne eli mosiete nto musiri kutamocho korubwatani musiki Kebacha liyongene yake muntu eyu yago te ani baka sign okay na kibante vertika karua okay no problem kwarasen kwaza yo kazi star back to the sender kana taimangana inime chando onyo ogende skuru ake kangongu atu Onsarigo onyo ogende skuru nje. But in a very sincere way, this morning I want to pass my greetings. Which just say abangina mbale bakurunga mama Muruteri. Mama? Abangina mbale gali na umereta bagante. Banchi Etwani ya Getembe sana. Mama Muruteri abana abangina Getembe kwa ya Gete biasana insobora ibwa yo murandi okurukunga nere Tom. Bagante binga Getembe tunaipenda sana by the way. Tomwere ni maete ekwaye onta baite Muruteri. Ese njebwa tabangina na kibota batera mangi sana no ali Getembe gaiga no chunya tegerera winyamanyi. Njo manyete. Ama igane stage ya Bosonga iga stage ya Ermate gali kiroso gali St Jude stage ya Chirichon Sivere ama igane ucha sabantu bali bonsi nkabanyora bako tebana ga Onkorogo utokwa yani Matildah utokwa neli Onkorogo utokwa neli Onsarigo ama igane onse sabantu bako toka stage ya Bosongo. Good morning mbanje tena wapenda vile mtu iko generally Onkorogo gukuru na yago tigatukwa nibona sinjale tigo totebe abana boda boda bonsi pi podcast ni ngi Matiaba ya good morning straight abagende abarundi ekiga na unyolinga ba driver mbali batotegera tebona mambia na bara bonsi pi good morning bali bakubika bantasi gali me conductors abagende chindege tabatali bri bono wasaliri kwa akire isiko ekiagira abantu tore kwani agigapo so bono gaye watabanga ki abaoni bechinye ni bonsi pi good morning abaoni bituma bali mugosambe bituma bali moko mutorera kake bali babo kirego chiro daraja bono igabo mambe good morning abaoni matunda mwezi pi tuto hey abantu barabaya sana bakukora abyasira bya mitumba ko ni chianga chi town chonsi pi abarabumbia mwana sana ngwana naro yote banga nguo moja ni 10 bob nguo mbili ni 20 abantu bali mwebile abaoni mwezi pi electronics. Good morning. Lakini onyolenga bono mambia abanyene mekawa useme bogani choteli bonse bategere tumurobe. Abarushwa batebenga good morning. Lakini nano lero talikoni utayogora gende ole kagali utumugete bono mambia ole mugondo kwaye abale mibonzi pi. Good morning. Bali bechaye bekawa bechibanda bibitumba bonse bali mugondo good morning. Mbara roba okora chuakali abantu bose bachuakali tabatali bamanyekane unyole bayigotalia yuka abantu baroroba abana sana abakoli mirimo bechinyumba bale nka bago tune gibosi abo bale nyumba bone batune Getembe all house managers bonse byo basubati nabasanya bonse bali nyumba bategete mu ali gyago teviso koronga abo gukora juakali bamanyekane tebuna juakali artisans unabona boy juakali artisans na bakuru kugo nonye yondo nyancho Kenya bergo tedere juakali oyu ni artisan karibu chira kamera ngetero nisano tubona mambia tukura lile magana ali manena ali gazeti kulende akatukura nyabunchura twanyatumia une ngamba yetu tubona mambia gazeti ya de taifa leo yakwa ningana getinga ni domo kaya tu nigita mangana yisokoro nga nomo nubosa tu omo nubosa
nga nkieke gazeti yokomolekera aba araigete abanene gaigo mugoziri bwobolendi bwo imenere kibichumba Mulkomen Onesmus nabaigo omo inspector general ba nyimbo nere Douglas Kancha nuli bwekyo mbekirigo bocho nichimbe ba IBC lakini kero kuligelia amagana igabono mambia andake ushukuligelia asenchira egazeti ekubeka abaiga twarali bikore bingisana byokolekana byobolendi bwo sareka imensi ya Kenya amuntu wakulisasi obusagani bwakolekana abantu baitwa abantu babuturwe metu abantu basaganwa lakini ekirukulilia ekisekta kiri kitene tamangoro bolendi achinkwa na chiabo chiagenda saba Kenya chokole mikoyunga usalama umeimarishwa Kenya Kenya iko na usalama hapo hakuna shida kwa hivyo maganayo moja ratoi obono ekirukulilia yo munyene ketukwa n'obolendi bwensi ayano mu Kenya nuisane getenga obolendi mbolime ya Kenya na ando bolendi obo mbuya bole kurwase ebiwango biribyo kwaenekya omolembe na kubika obolembi imiyense ayekeruru chule igabuya nobwaturu chubusubule kolenga nali urucha kolekana obolendi bugago mburororo onye gutagite komaya gusobolendi mbororo boniga chinkwana ntire abantu bakonya gutara bateba gose new term long term one term two term omochani oso kote nene parote biboniga nalio komanyanga nonyo amangana bolendi tiboyo democracy obusibole bono tiboyo bwaswana niru mochani oso ke para boni gote nego sena stage yabo na to kwa na igo omochani otebe ekemo kiabo bakonyore idago ko binyerere bose go ko tutam okay come sokoro kwanya kusukuna ni guna ne nomori one time ebintu bune by'ukwana na bibono bya letrin security ime yense ya Kenya na bya bolirio na onyera mangana ye Onkorogo tabwati bwa maternity ya Getembe tutogenda kusanga gantu bwati bintu ne bya ukwana na kitukubuliga according to you from where you sit ayenuru chinga do we have security ya tukwana nubwatu bolendi boyusaine nanda yago kolekana agusaliyo molembe nkiyago koleta imiyago nuisane getenga nubwatu libaga uraruga ogende mpaka Kirinyaga oruga ogende mpaka Kisumu oruga ogende mpaka Naroko orugo semo mbacho oche Kisii ogende Nairobi oende Kajiado Kitengela osibugetenga eno mo Kenya obolendi obuiga egazeti kumulekera abanene bobolendi ine mbora nsoro no mo Kenya Onsarigo ane yes obolendi asomocho ase Kenya yaitu igobole buya Onsarigo no bolendi bole buya kabisa ikiagerekera ukurigeria abakenya baitu abantu baitu turuchimbaro mbareo intubono gaiga kogotira kego kwa umiru musigari no hatere nega bwa kurendete kogotira Onsarigo komera abana chesi buna baona gochiruguruga igaga bakurendete buya Onsarigo oise kurigeri paka abatureti baitu baturendete very smart very accurate very abagambi baitu ekero Onkorogo akwene kingero bolendi mbia bole aye nuru chimbia bole agwa sekenyoro nurindire nuisane getenga obolendi bwa gombia bole miyensi ya Kenya 0702 669 0716111177 kwa ngona into Getembe hello Getembe karibu sana musike Fred Moga mystical manyene yes let us go to the point is straight yes but we get to agenda abaskari barate usaba ndi bale Kenya ago bale etiri ani bale kwota asaba Kenya igo ndi kukunga usalama in fact bwana yabere na lige no bego to mugo kumnya kachisiboti lige na liye ngoko tuma tingo go tuomera osengo golense obuno bugi matobata ini bwana iga yes omuskari agotoka chikilomita isano kurwa sole na boko mirgo bake nyelelesa lakini muskari ama wika sole kwa umire igonga asubule ndi kwa Kenya bwana in fact bara sako sana kwa sababu abaskari barabake alafu abananchi barabange na ende ndo kanga egwefu ya siasa yale tiro obonyandamwamu obonene paka tukumitinga masaba ka turakale bakenda mamu yasinge yake one time two time and whatever ibono bya affect the mwananchi kawaida kuumia kuko hali ya juu Mr. Fred Mogamoti bacho wengine wachangia na shukuru asante sana Mr. Fred Mogasi bringali oyera ko tabanga ubulendi bwasale kirenga nabogo ituruge sona kyabanyanyimbo yetasen Onsarigo paka liriko itiru ko nyaba sigari bajire Getembe Radio and TV hello good morning hello bwakira Onsarigo no Onkorogo no mo geninara kuma igwa muswate imbia murako kuratika ayo mwana ongenga ayo mwana minto siretio mo mai kuratika ndako libita zoni odiek
Ndi gwati gategera Getembe. Tegere. Ya yo mwana minto omo gako yo Onkorogo gako tebi no tole komori. Aya uyo tuli nero murali Matildah okolire Etwani Getembe miaka emengi ngaki umuroko mogen. Ya to jimbono na so ide ne Obaigwa sikona kabeire. Okay. Ana ramoko nyako kwana ndimoko nyako tewa niga na iga ndimoko nyako tewa ni ensere. Kani balete mwagoli mwagora nije maete bukimo ga unya inogu. Kaina kwa mwana minto talibo benko ngenda ndeko kwana igoro bunanga kin. Yes. Lakini momuro minto kurumage kana asire tio momuro ye. Pole sana Peter Zonolieki. No mongi no ne muswati umwabona asire tio muswati umwana wa yabono yo muswati umwabo yo bagotera na lebe katoma asi. Pole sana. Bona la boto gwato bororo monto la babole to yo gotinyo monta mariga itengo tinyo mbongi na no mongi no gontinya. Bona tieto tinya ni mariga. Bona tieto tinya ni bono. No nyekere gocho ntinya marigo ngairi. Toswenga sewu mjadara. Bono mwana mintonje na tebe no morendi ebo chakirete korunsa kurwo motuleti. Yes. Otire umwana minto bakke serikali yonse umwana minto borendi mboyo pia bante bachuarire naende no myaka bwango mbako kokonye kera bakoira ngora. Aha. Nonyero go tabago tiga go kitera kende nyama ko sari bale boikera batigara agenda. Igo bono mwana minto rende ngitwa konye kago tekere baigure rende ne saka kanga babwena te kuminyoka bande basoera. Ikiagera ringana kiri akore kanire boika morende kinjira kyonse. Bono batigo mwana minto paka nyonye magoso bale boikera montorio kora ingana batigo genda bono rende kimoja kuminyoka bono makekera akagenda. All right. Igo borendi no bokesa na mboyo mwana minto serikali yetu tuale tembi ya mono. Aya Peterson. Abantu babo kimo banyora maiga Getembe FM. Mwana minto nsirere kya mariga na ronko ba ya mariga ya bagwanje to mwana minto sitie na itubo kimengima. Ria mariga hezi na basani bane sana na ndabantu banya bisimba umetele kunya bisimba sublocation. Nyabisimba. Nyaino kunya bisimba. Sante Getembe lo. Aungale sana. Kebiri gorogorali ale. Getembaro. Karibu sana Getembe Radio, Getembe Television. Pita nyabeli ongoro kurunya geita. Abantu banyageita Peter nyabeli toswa singambo yeito karibu sana. Wono nali goteba iga. Aha. Nzaliro tatu montaga ko nyimbo. Aha. Waje kuminyoka polisi musikali ogotebire tajiri busa no manya gukubwa to muntu uyu. Kai. Igo wono burendi mboyo ande ndatebe. Igahe tuisana getinga burendi miense mboyo. Ya yo montaga korogonyera nse nande ko kuba minyokera nande bagusabe kiribu. Mana makongu sana. All right, Getembe TV and radio. Hello. Mheshimiwa Geoffrey Onsarigo. Amangana nenkwanyarora. Amangana na chinanyarora kabisa. Biamoro sana, karibu sana esa location the location. Esa location na biamona sogontambwa. Yes. Tebeli Onkorogo atigo nyagotabana atulia ba muntu mye Onkorogo tigo botabana no. Serikali mneto ndete buya guys tene problem. Uno botarabana no. Mateire ngora tianga tenga bona iga kwani Matildah tamo na mukwani. Na itabire. Yamona mami tianga tenga bona Kenya yaito Onsarigo yabire bobe. Yes. Ni gora nyore omote mna bona onyara bando so onyara watenga one time onyara watere two time onyara ogoiteru gabori askari bara bakurigere. Na bona keren kurigere iga muisonde iga mheshimiwa itonere simbara tio gweta iga. Omwana yo mo gweta ko matenga one time. Abo mwana yo anyara chingo manyitari inko mheshimiwa te onkane ngabantu baito babere bobe. Aigense amige tukia ka gweta kwende nka ya ari mate ko chigotimoka. Igo mwana yo akuchindo tianga te yo Onsarigo agaku gwaku kobe. Kankira ari gukwana. Ababako mwagambarabi. Abana abantu abasimba ke sababaga basibara bako ikakurega ari mena. Tali barabuta batali please. Kutia tweres. Bora te Onkorogo atulia ire ngora. Okay. Bona tianga tenga okanyoranga ko gwetega rendo mo na nyamako nyakoteba ninga mo nyakana andi besinga kioro je kwa rinyo tenga ya meten njendo je ndege tekebe one time je ndege tekebe two time. Yes. Wanyoro monto ruwa sako rukwe uchindo rio ke papa. To asinyunga rende na yigochi abaska no bale sabu oro tenga bano bakinchora akora abaska na balo ko ngara baro no bale rende yo yemo. Kenya ya bere bobe sai tigora tigatrende chimeme cheito.
tole nemeri ya itana rire turakonya ke into tomanyete ngakirite go ike tomaite na itokorori gocha asante sana kenya abere betate kwa uliro bole mabwao ngakeba te Onkorogo ngotebe kwa uliro bole mabwao to gochi mogondoleme ai bona ayekira ni manyeta sora ayekira ngoja ne go re sodo nywa etigari yo bwa ayenda mukiole dada asante sana bwana Enoku Abiano sana thank you asante sana Etwani ya Getembe mwambia mrejere kamerongera na kianda tu sangamuraine ayi oburendi bwense no isana Getembe ya Kenya ngakiru chiko lenga nali yagokorekana ayi muno muntu bene according to yourself ayo mwenyene burendi bwa omboro no isana Getenga ambi yomenyeterero uri byo burendi bya buri Getembe hello Irembalo wakire Onsarigo na Matildah na Onkorogo wakire bya dynamic sound kuruge konge oinde dynamic sound center kuruge center complex karibu sana omwe sinu kwa kile nganengia yes ena kwa ndo mutadara stating ngane ya batanga two time one time engane yo ya vetu kimowa mwana banta sako kai ngakitoko koragusi timanye tinga nakitola kole twe konye kiaga ka ukwana one time wana ko ngontule kai iho nala ko ene kingobulendi iboyo oyo nda ina misangu ya konga central complex agwasoleke konge bitaseni bya nyimbo mbiyo mbira rakini bwati bolendi boisaine kai mangana makongu sana yes yamaro sana dynamic sound kuruge konge central amambia yes tali asobo berende nkoboria kore tamu tu to gukira nkyo konya kwa muririo muno ayo no rocha ba mino bagerete ukwana tamu wan abande nkukwana bari tamu wan ayo tamu tu ore to gukira rindi ande sokoro tigankobo oraisa gukwana etamu yago gosote benga omurayo tigite noyo ndatebo murayo atagite noyo mutari gochegani gekora kiri umuntu nabwo tubusuburi bwaye buno mu Kenya ngaki tubate freedom of speech and freedom movement Onsarigo tegerera ngotebi munabona omuntu narokonyora abwato omwana oyomo gochiare konyoro yo kabere amaye kurogotere baragabu tamtu omwana one ngotere dendo yo kabere bona omwana omungino nanyore bona istene problem urai wingi Matildah akubori munali abori ngaki sokoro siasa te gwakubokiriru ninkige kugera abantu batekoye ubusuburi bwabo ngaki inchinkuru kwa Onkorogo James inchinkuru kwa Obaigwa Matildah inchinkuru kwa Geoffrey Onsarigo kiri umuntu abwe tubusuburi bwaye gukwana gutara gukora kindi gyonse lakini talinga asobochege ubulendi bwo ngayibo gusarika karai Onsarigo karai waba chagazi boko chakira Etwani ya Getembe hello cha abantu bande bali tamu yes tokonya na tu tamtaga tokonya Ivon ne ndo jiga to zet kaboro ndo ja ndo saban timbera yes itangani ukwana mandeni chapter kurwara kitangi mandeni chap kurushisa machobora cho etange karibu sana somurumuri ono ma disi kuri ria mangana Kenya boniga Andra to kwenye kugikiria yake umbuko se mtoba ba kusiaba ya yes ntara ya kororo je kangata igaro ari bakwa wa mazaji gari ko begi wenje aunya ururu no je ngai kenyero jina serikali no ere orochi boniga muna kiumbu ari kwari kurigiria basiga no bateri ni shu ari namagana abantu no babwatu busiga tari ko teimonto ke bano timu bore ni kibano goro yare ko banayo musigari tatangi kware gokora yako bana kimbe musigari ko no goturiza bana inji batena kiti kamo mo kora bana otene ine bunduki to bege uniform bana inji bege aira ile binteire igo asokora kwago bolendi mbuyo Kenya mbuyo shwari bana akina mole ngabu studio bora tamoro kora ku kumno nyana na sire tumana sai kunda mwali ka chfari ya gabu roka kuja waja na kile kiti kali jira banyana bakaje zaba taka roka ku kumana dana kiri ndo vya zile tembi ni yale ko ira ku mabi mama wa yale ko abagana makongu sana yakoro kumane man Dennis chap as it is sana bibono sana my brother thank you Getembe hello enyene no nsaliga nyabeli iranire naende obwongoro kurunya geita nyabeli bono akagana kamo kuyiga elgero yondaswe ulio taraswa Gona gore kiriero livinchi kaine ko chimwana iganka nyoro mu murondo balire pia maisa kamioria agakura ya kangura kaliera agato igo agakuru kararanjera bote badije kararanjera ngakikuminyo kuche serikali nkanyora bonte ikumbwatereria omuntu ina bwatende nene bote badije
Yo monto ya kasira ujimando imetaka ngeliera kaya. Uyinda ntoko tabi ningo. Ya ntomo timo manyeti. Uyino Onkorogo. Amarire tia maiso. Okay. Ebira ata. Onsarigo bonda kini karati kanda baboli. Nki kubali no bugima bwana. Onsarigo nki kubali no bugima bwana. Bona oyweto ya kaulire ngoko, akane kaulire nyama, uruko bako. Mwaranga no Onkorogo bono ukura abantu. Na tikiti. Ni bwanchete nyama. Tokole tibonki komane. Ningo kaulira abantu kale. Kale nande ndimo. Ira ne lingo kaulira abantu. Kale nande ningo. Teba ninje ningo. Njemisi. James Onkorogo. Bono Onsarigo. Getembe hello. Okay. Gatambaro. Karibu sana Dennis Mogire. Waikire jinsa moja ikonga ndoche kuantambu ile buyano mwinjilisi Dennis Mogire. Karibu sana baba. Lakini yake roko lije liasa Kenya tole. Onje binde ibako nyako kwana ngeti tu tamu gwani tamu. Ebine binto byo boli linda ko taina serikali ya bono. Ngakigwa kwa na lingana linene iga. Lingana linene na nyora ndina ki. Yes. Boni gala rosi kuisi bolendi mbo yo maete ba tanga tosa melio mosani. Ado ba na bora sa melio mosani nyora ga ko tuombe. Igo bona sa para ya ba to do sa meldingo mora ya bo nda na para se ko irago konya na para ikaon chokere gati. Oy bona ro monjiri tidene Mogira bwara bakurutisa moja ikonga igambo ya mono. Oyo bware bambia mono sana kulinde amangana yugo tumeke elieta ilinde eli yaya. Mbia mono sana monjiri Dennis asante sana. Tukukura noyo mobwe kabona mambia. Good morning Getembe Television. Hello. Onkorogo. Wakire byatali ntujweka kwenyera abantu bonsi. Wakire ke muntu. Wakire ya baba. Jene elinoli ezimba ko nyaisa manga mo. Aki. Mambi. Yes. Onsarigo. Oh. Serikali itote bwati okoni. Nki. Okoni no bona bako ko teruti. Otige tigote no motire tibu nyare ben kongo serari. Abako ko haina ngo chare ta go tene be sa kare taki. Atagete. Abako ko seruo uwe ni yao. O tigo tata abako na so Onsarigo go tene Onsarigo ha ta go jo ko. Onsarigo tali goja. Onsarigo tali goja. Sababu konyi mama. Yo una abanyari Onkorogo. Njale sababu konyi noli simba na bango konyi. Baba ke dia tari ya. Ayanta ke toro como solibwe yoto. Motigira agu bono mbia mono. Mbia mono sant. Oh. Como le quiere dentro ebe, Onsarigo bata ke be sama negocio go koni. Ko menya kuna baba tutabuati. Emechande menene igobole ndimboyo. Serikali ito gatonye ndiya kwangu. Andi kene me dire konyora. Ayo tika kuna gukwana ko manyitere baso kubeke sura yawe. Yes. Kiagera bono igoroche nabo go tuko digere. Ayo no raba na gukwana tu tamu ayo baligere ba maiso. Ko manyitenga tu no Onkorogo kubekera no kubekera ke muntu kubekera. Ayo no kubekera no tene ina ten koro yani. Ayo tika kuna gukwana etiagara na bogo ituna serikali teko ko. Biamono sana akurungi lino lisimba jire kana mirongo 5 na isa nubiri chabu tukira bono mchinsa nibiri chabu no mambia na kaptukunja kusangasa murubiri Etwani bwakire kigma wali mwesi watu likire shukran sana biamono sana andake asu kusangana intuga jisa isa tunamagana bayagucha lakini ndengu kwa ratule kuruka igasi nchira ya mere kigma asinjondo cheje chakanire sana wana tinkumuli simiende asinjide kambwata iberi choka togende asa magana ama ya Getembe FM na batu wale kogendera kusangana ya lakini chakanire chire chinkongu Matildah andake kuligirelia abantu babirubuko balikire gali so mtandao tukuru murubuli abange babiri bakurika ujumbe cyabo muno to wacagite umurubuli tumeti sokoro igesongorera atakete gukwana hango nago tomo mwana onekeni mugaka gatirine gwika nare kumukwani keni uru kanale kumukwani limo tebinga ki hai igoro yichiga kido chigali sesabaria SMS tugukura katoko nda mangana mayabo no mabiando chegaiga oyako te eno kukibe wasantu sana kuruma choke chacho bwa kiribya morning Getembe anasaba yako tabindi akuruwa ni Honorable Osiemo kutoka Miriri. Good morning, asante sana mwanchoko na Silvia amo na mabesto wote wako ndani yako tega Getembe Rijara Sunda
umumura bwekera mbago teba kuruchiso bocheralia yego te mumura ukirembe kijire kurugari mu bubwa ncha pamoja neno arasomuro limpako kolire winego teba kuruga Getembe mbiye muno Elio ayenera kuruga esiro yili toke nyansongo na gutoka abange basoire me Fred Moturi Moga ebo yigo gali nsemo yende no chukuruga David Matata Sinte omuntu oli mutambe kegima gotebero ali mi umurobili Sinte sana akuruga nere mungwana moja akuruchisa muchiri sauti ya Foma Matildah nongo kolera kwesi kugoro kwebarara Eric Magare, Fred Moga, Christopher Tandi, Eric Osoro, mamake Ruth Onsembe, Kennedy, Eric Gikei, Dominic Marube, Freddy Henry, Lameko Mariva, Victor Mondo, Yobeshi Obeshai, Randy Dennis, na Boigo Rogers Nyari Kipenina Magoma, Elijah Onderi, Teresa Umboka Teresa, Umugaka Matembe Chegesora, Julius Omosomba, David Matata Nyamwario, Moseti Innocent Kevande, Brigadier Anthony Ratemo, Negatia Vanda Vange, Mbia Monosana. Chigaki nkuru kwa Geoffrey Onsarigo gekega ke onyolenga Onkorogo swara sesabliende na request awa tuska tuchara ruthingo chale ase studio tuabotaranga Etwani Getembe Matildah Obaigwa Mugaka MC Onkorogo tumira naye gali chinsemo chia request yawa kwa raza koraru niane namba yesimiura ake 070 Ngero chiki alekia makia ya kurua sorgongo ruagusi Watomo kombe akeke kinga onyenke yo Watege tonga mokonye gaso merira magazi Gende kuinga ereto